Manga, Pak Ji? Hei, manga, Pak Ji? Hah? Manga, Pak Ji? Jamu cangkeh. Linai ari ha, jamu bangkik lah lai. Hah? Ari linai bangkik lah cangkeh tu lai. Sah lah nyo nyo. Jamu cangkeh usiak ka pai ka Makkah, ha? Iyo, tapi ari linai bangkik lah lai. Tu ndak sah jamu lah. Iyo, nanti lah paneh. Ma Pak Jorong? Pai mandata. Wanda? Pai mandata ko ha. Ado urang baru pindah ka siko. Oh, pai mandata. Iyo. Sia lah? Padusi. Laki-laki? Padusi, ka Subang yo. Padusi? Yo, ka Subang. Ma? Nah, nah. Beko den data ka lo ko den kecek ka Pak Ji ko deh. Deh, deh, deh. Jana lah. Deh. Lah. Deh. Tu sepakat ah liburnyo? Yo, sepakat dapek cuti sini, Tek. Kan lai bawa kaba baiak, nak. Kok dapek, aneh. Bawa uda kamari. Baralek awak lai. Eh, itu lamo eh, nak, Tek. Ko libur saminggu nyo. Alah, lah 2 tahun ndak pulang, Tek. Taragak lah pulang. Iyolah, 2 tahun lah sagadang ko. Kok etek sari saumua anggo lah baranak duo, Tek, ngah. Etek, yo kaba baiak ka an bawo nah. Etek lah pek asiang-asiang kok dapek uda bisuak anak etek ka manangguang apo balanjo, Tek, ngah. Assalamualaikum. Alah, lah tibo lah Pak Jorong kah. Sir. Ah, waalaikumsalam. Ajo lai kah? Sia, sia? Anak den. Iyo, si Ari bagi tau patang. Ah, cek Ari tu? Ado urang baru tampek lasuah, ceknyo. Tu kok tampek data kamari, cek den. Tu badata lah nyo, ndak lamo di siko, gadai ka badata lah nyo. Sabanta siko nyo. Sabanta siko nyo gah. Eh, kok capek lah baliak. Saminggu siko nyo, Pak. Pak Jorong. Ko Pak Jorong awak kini gah. Cumeh cigok ka anak gadih den bagak gah. Indak, si Ari bagi tau ado urang baru, cek den kok ka tingga siko tu, kok data, cek den. Anak den ko nyo karajo di Jawa, jadi nyo pulang sabanta lah 2 tahun ndak pulang, ah, nyo pulang sabanta se nyo gah. Atau ka badata aja gah? Ndak, cek den kok pindah KK, kok masuak KK kau, cek den tu, ha. Yo, lang kancang di labo, bek KK cek lai tu ko mambayia lah den. Campak taruang lah. Eh, tolong taruang lah den, cek. Putiak taruang aku ambiak. Eh, dak tantu iduik padiah dek Pak, dek Pak. Ndak ado, ndak ado, kini ndak ado data dek Pak nyo sama sapakan di siko nyo gah. Gitu. Iyo. Banyak urang nan lain, ba kok kamari kancang mandata. Iyo, dek ado urang baru tu kok kamari, den. Ari ko betete ya, salah bagi informasi lah, ari ko, ari lah. Iyolah. Sudai ko nah. Kok ado baba kau kaban, den? Deh, deh, paliang apo, Pak, bantuan lagi, Tik. Jadi tanang kau. Tanang-tanang ko lah bara namo, namo den nomor satu, nomor pincik, ndak dapek-dapek den dah. Tapi kau nan manolong den di Pak Jorong tu, kau nan den duluan. Kalau takana jaso den di Pak Jorong dah. Takana den. Kician ka anak kau seng. Agak lamo se siko stek. Betul? Iyo, agak lamo siko, bia cuak nan kamari ko den lagi ka bantuan. Ah, iyo den gisa bibia Pak Jorong ko dapek mancigok-cigok anak den, sangka den ndak ado carito dah. Urang ka bagi itik sudah ko. Ndak, anak den ndak ka den suruah ka balo itik dah. Angko itik kan. Kau. Antuk den ndak gai dah. Agak cuak-cuak se lah, agak lamo ni siko stek. Ndak, nyo ka pai lai nah. Api kok oleh-oleh Pak Jorong agiah nyo sek pai agiah nyo bareh ndak pakai. Tanang kau, ko lagi deh. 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 Agak lamo se siko stek deh. Ndak, ndak lamo dah sapakan ni Pak Jorong. Beko deh baliak, baliak, baliak. Deh, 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 deh. Alah. Andak ka niak kalua tadi, ba kok kipai? Alah, Pak Jorong eleh, dak tantu jalan pai leh deh, ha. Hei. Pak Jorong. Ah, karajo den. Ah, karajo. Ah, kicek tampek salasuh tadi, apo? Kiro anak kakaknyo saminggu sikonyo, sapakan sikonyo, ka pai lai ceknyo. Kan anak gadih, cek den kok nyo kuruang-kuruang anak gadih urang. Lai ndak dikuruang deh. Sangko den kok lai ka tingga di sikonyo salamo tu, ka den uruih kakak masuak kakak salasuh cek den. Lah berang-berang lasuh tadi. Ni mangecek ni kan elok untuak Pak Jorong nyo. Iyolah, elok. Cuma nan info ko info pasti lagi, eh. Tujuan nanti kan untuak jabatan Pak Jorong nyo mah. Iyo lah, yang ngarati den. Sapakan se sikonyo. Ka pai nyo tu? Ceknyo, nyo ka baliak ka Jawa liak ceknyo. Oh, iyo. Tu baco dulu lah. Pak Ji lah nanyo-nanyo tu tadinyo. Agiah tahu Pak Ji bantu yo, nyo pai caliak kin ko. Iyo, nak. Iyo je lah, lagi lah, Pak. Nah. Iyolah. Sampai tu. Deh. Hei. Pak Jing. Kuah. Ma, Pak Jing? Hah? Ma, Pak Jing? Kama? Nunggu toke, ha. Ka jua cangkeh, ha. Ka jua cangkeh. Wih, banyak nan jua, Pak Jing, mah. Yo, mah, ado jamu, apo masiknyo? Iyo. Darandang, mah, darandang. Tadi nampak Pak Jorong tadi nak masik, eh. Wah. Darandang lai. Wih, wih, Pak Jing darandang, eh? Darandang lai. Wah, banyak, banyak acara ni, ha. Ma, Pak Jing, tu? Hah? Kama, Pak Jing? Banyak acara ni, ha. Kama? Kama, pai kama? Tadi Pak Jorong tadi, yo, sebut dak tadi? Tu? Ado warga baru katonyo. Anak gadih. Oh, padusi tu? Padusi. Laki-laki deh, padusi. Alah, sumbayang, sumbayang, sumbayang. Sumbayang. Alah. Lalu lai masuak tu lah dah. Ndak sagan jo topik. Hah? Nak gadih je lai, sumbayang alun lai dah, topik ndak dulu sagan. Ndak bagai deh, Pak Ji, ha, Pak Ji biaso, ha. Ha, cangkeh juo, ha. Inyak teh. Lagi teh ko. Tasarah, Pak Ji lah. Tasarah, tasarah. Ha, kecek nah. Cewek-cewek sumbayang kecek ni. Ang pai ma? Den ka pai ka bengke, melok onda den bengke. Nan padusi nyo kecek ni Pak Ji, eh, macam di Pak Jorong tu mah Pak Ji ah. Nyo sabanta sikonyo. Jan pai lagi lai. Den Pak Jorong sabuik den nah. Ken urang baru nyo. Yo, den ndak taragak di nyo dah, lain dah. Tu, den jua cangkeh den ko ah. Yo, yo, den ndak ado nyo ngaduah nyo dah. Ha, den ngecek ka Pak Jorong, ngecek den tadi. Ha, nyo ka pai lai. Alah nah, yang duduak padusi urang, eh. Ko packing ko, cek nan dai. Pak Ji dah jua cangkeh dai. Deh, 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 deh. Kok tu lalu mang? Den lalu simpang puni nah, Pampulai ni nah. Kok tu cangkeh ko, kecek nan Pak Ji jua cangkeh dai. Deh, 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 deh. Deh. Iyolah. Makasih ah. Yo. Pai lai. Balah kaji dipakak. Deh, makasih deh. Makasih. Ma toke lamo ah. Ndak tunggu-tunggu nyo mah, tibo sajo tu hari nan lalu sajo tu hari. Ditunggu-tunggu ndak tibo-tibo dah. Ndak kecek hari urang, apo ah. Tu, urang jua siko. Ha. Ado sanang carito aja. Usai di apo. Ha. Cek Pak Jorong, ah. Ado anak gadih lah tu siko. Ayo. Oh, jadi an saminggu se siko, pai malapeh taragak se pulang ka kampuang gitu. Namun, nak. Oh. Assalamualaikum. Salam. Maaf lo, ndak ado kini patang lah, sudah lah patang kini ndak ado dah. Maaf lo. Sampai manjapuik. Manjapuik sia? Nak cek. Sia ko, An? Tu iko nak bakaja pulang ka kampuang ka? Ndak, Kak, ni, ya Allah, An, ndak ado nampak nan di Jawa tu nan gak apo saketek. Kok iko, An, etek tu ndak basalero di ko dah. Lah, pai caliak ka paja ko, An. Astagfirullah, ang bana anak den, anang pakai anak den. Ragu den di rumah nang, apo kok sampai apo lah anak den kan? Itu lah makai. Eh, ya Allah, patuiklah. Tu kini kama anak den ka, kama ka pai ang? Pai ka Jawa, Tek. Tu, singgah ambiak batan lu. Astagfirullah, An, den ndak basalero den iko ka den, An. Manga awak sarancak iko, iko nan dapek, ya Allah, An. Kambang cek mato, An, kambang. Kok urang kicek galak-galak mano, ayolah kanai bana, dai ka diko. Tu lah, Tek, izin, apo? Jo, nak, Tek. Lai, Tek, izin, nak? Oh, pai makan, bonyo makan. Pai makan tu lah. Aduh. Sampo kalau. Oh, jan sanjo bana baliak ndak? Iyo, karano kan kanyo ka pai karajo. Lai, Tek, izin. Yo, pai ang jago se lah anak den, ah. Bisuak tibo ang di sinan, ndak amuah salah iko se lah deh. Deh. An, ka pai je an jo nyo. Elok-elok deh, An. Nah, baik, baik, Tek. Deh, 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 deh. Jan basalah jo den lai. Elok-elok se anak den. Yo, elok-elok dek An. Kok dapek An, jan lamo-lamo jo iko An. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yo lah nyimpan den jo iko, kok ndak, dak ado lapian nak den tadi deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apo, Jai? Hah? Ka manga, Pak Jai, kah? Indak, ko ado apo, Ustaz, ha? Ado, ah. Sik, kalung. Cangkiang masiak. Hah? Cangkiang masiak. Cangkiang, cangkiang. Iyo, iyo, tu ah, tu den. Iyo, untuak apo, ah? Iyo, bukan lu. Iyo, jadi den ndak pakai kan, ah? Hah? Mau kasih Pak Jai, eh? Iyo. Kok masih kawan tu untuak apo dah ni, ah? Untuak nambah talanjo dah, penting ka pai Makkah dah. Iyo. Tapi takana kawan. Deh, kan? Aku lah talangkoi, Pak Jai, bagi dah cangkiang masiak, ah. Iyo. Tu sakik kamu mana? Eh, iyo, iyo, makasih dah, Pak Jai. Tu ka pai ka Makkah, Pak Jai, sakali lai kah? Hah? Ka pai ka Makkah je sakali lai. Iyo, ka Makkah. Iyo. Iyo. Oh, apo amo, sopir peterbang sakik je, diundur 10 hari lu. Oh, lai baundur. Yo, pado apo? Pado amo, pado, Nah, batindawan nyo di rumah Pak Jai. Iyo, cak gin. Iyo, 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 makasih deh, Pak Jai. Pe, tu anak kau. Tu anak kau. Tu anak den, ndak tu den, dah. Ndak kau, cek duo lah, duo lah. Cek duo, iyo, iyo, iyo. Yo. Tu baa kok tumben elok dek ado anak gadih den siko kok Pak Jai agiah-agiah den gaya. Biaso barapo ko ndak ado bagi-agiah den, dah satau den. Duo tu. Ah, deh, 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 deh. Ndak je bagai lapeh sasak deh. Teh lah dapek lah, ha. Tu ma anak kau? Pak Haji manculik-culik sia anak den. Anak kau? Lah pai. Waalaikumsalam. Alah. Ah, aja lah, Pak Jorong. Haji. Ah, den sawo ka Pak Wali tadi. Kau nyo agiah ka bantuan ka Pak Wali tadi ko, ha? Iyo. Iyo. Alhamdulillah, bara sakik kini ka. Iyo, tu. Ih, ko nyo lah nyo agiah cangkeh dek Pak Haji ko, ha. Ko lah, ko. Ha, ha, cangkeh, ha, ha. Ko cangkeh Pak Haji, nan majamua tadi? Iyo. Ha? Cangkeh barandang maso. Ko lah tabai se ka Pak Jorong? Eh, caliak, caliak. Itu, ha. Ih, lah nampak. Cangkeh barandang tadi lo masiak tadi lah. Iyo. Rinai-rinai tadi nyo jamua nampak tadi. Dialah kalau nyo agiah bilonyo ka sakah awak lah ndak kini kah. Nah, makasih, Pak Jorong. Nak ka maso? Ba, ko batanyo anak den lah kamari, ko ado tujuan kamari sorang-sorang kah? Ka agiah anak ka ko deh. Berarti ko bi sorang-sorang kamari bi maagiah untuak anak den, dan untuak den dah. Pak Ji. Nyo mananyo anak den lah. Pak Jorong nanyo anak den, anak den lah pai. Kalau den kamari, den pai mandata, so. Iyo, tapi ndak jadi, tapi anak den lah sapakan sikonyo. Tu pai ma nyo? Lah pai ka Jawa liak lah nyo, apo di aring. Nyo pai jo aring. Si Ari, si Ari nyo pai? Jo Ari nyo pai kan tu, ndak pakan ka anak den, manga ko lah jo Ari tu, ndak lah ado urang nan lain dari Ari tu. Ma anak kau, ah? Lah pai, lah pai jo Aring. Den pulang, so. Tu baa ko baambiak, liak? Ma, Pak Jorong? Nyo pulang lai, anak den lah pai, nyo pulang lai, anak den nyo agiah. Anak kau pai? Lah pai. Lai niaik nak baragiah indak kah? Lai lamo tak? Lai lamo siko an? Yo, nak isi. Oh, iko lo, ha, ndak, ndak, ndak. Jadi, an di sinan tu lai sero karajo, tampek karajo tu, mah, ya? Jadi, pai malapeh taragak, sayo pulang kampuang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ang sia, Ga? Enggak tahu. Maaf lah, weh. Kecil tak sedekah.